Meunan cit Abiya, lôn mungken na, kon mungken, memang na lôn pernah kheun keu droeneuh Abiya, jadi lôn lakée meu'ah nibak video live nyoe, semoga bansa mulia na geunonton. Ya, lôn hana peureulée lôn jak sembunyikan dan hana peureulée lôn jak teumakot untuk lôn jak lakée meu'ah keupada droeneuh Abiya. Ya, na neupeumeu'ah Abiya. Donya sampoe akhirat, lahé deungon baten. Abusyik, meunyoe lôn hana lôn peumeu'ah droeneuh, Gét Abiya. Berarti salah lôn nyang lagée peurunoe di gurée-gurée geutanyoe. Gét. Nyoe kan ribuan manusia yang punya media hari ini dia rekam layar. Tapi rekam yang bahwa ilôn pakon Abusyik kujeuet peugah haba ngon droeneuh lagée nyoe. Nan tukot, karena dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Fazakir fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin." Meunyoe gata beriman, ci peugah haba gét-gét sesama beriman. Karena tanyoe hana geupeuduek permusuhan di Allah. "Innamal mu'minuna ikhwah," sesama orang beriman kita bersaudara. Musuh kita bukan orang Islam. Siapa juga? Musuh kita adalah asyaddu a'dukum nafsukum. Musuh terbesar dalam hidupmu adalah dirimu sendiri. Ka nyoe meunan? Iya, iya. Karena dipeuduek amarah lé syaitan, dipeuduek amarah lé nafsu, akhirnya geutanyoe terjebak. Terjebak dengan kemarahan. Watée geutanyoe marah, maka hilanglah kebaikan geutanyoe. Jadi, óh watée ka brat-brat beungéh, tacok ape-ape tapinah lé siat. Bék tapeuleumah droe teubungéh, itu peue that lé ureuëng seolah-olah hana perdamaian. Lôn kujeuet peugah, karena Allah geuyue. Kujeuet sampaikan apapun, walaupun ribuan cacian makian, lôn na kubeuet Quran, Abusyik. Idroen pih na neubeuet. Geupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuëk geuh, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Wahai anakku, sampaikan apapun yang namanya amar ma'ruf nahi mungkar, walaupun ribuan nyawa, ribuan manusia membencimu. Bersabarlah di atas sikap itu, karena Allah sedang mempersiapkan syurga kepadamu. Fazakir fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin. Saling mengingati sesama beriman, sesungguhnya itu akan ada hikmah tersendiri yang Allah Ta'ala simpankan. Pasti na manfaat. Jadi bék taungkit-ungkit masa lalu ureuëng laén. Ilôn sabe lôn peugah bak ureuëng nyoe. Kiban cara Abiya, Abusyik cukup teuga iteunak ulama? Kon, Abusyik nyan kon geuteunak ulama. Iga nyang meunan bahasa droe geuh, lagée dalam Al-Quran, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Nyan bahasa Arab. Dari arti terjemah ngon bahasa Indonesia, "Tabbat yada" nyan, "Celakalah engkau, wahai Abu Lahab." Bahasa Indonesia meunan. Bahasa Aceh, "Empah paléh keu Lahab." Bahasa Aceh jameun, "Nyang ma keu Lahab." Ka teumeunan? Jadi nyan meunurot terjemah lah. Ka nyan meunan? Abusyik nyan ureuëng laweue. Nyan igat nyan watée geuteumeunak-teumeunak nyan karena igat nyan bahasa droe geuh. Cuman igat nyan geupeugah haba lagée Saidina Umar peugah mungkin, "Khatibu bihasabi uqulihim." Peugah haba ngon ureuëng, meunurot ureuëng deungoe. Meunyoe ureuëng deungoe ureuëng klo pane jeuet that ha, ka payah tamat bak jaroe tahu. Nyan Abusyik. Insya Allah ureuëng Aceh, ureuëng Aceh dan droeneuh ureuëng Aceh, tanyoe ureuëng Islam, alhamdulillah geubri lé Allah gohlom klo tu. Nyang lagak beungoh nyoe beuna Teungku Imran ju. Nyoe roh na lôn, na juri, na ureuëng yub pri garéh. Nyoe na hakim garéh uroe nyoe, teukeudi meunyoe dawa ka na hakim garéh. Tapi alhamdulillah, lôn jaweueb bak Bang Imran, "Bang, meunyoe droeneuh ureuëng Aceh, tanyoe ureuëng leubeh di ateueh rhueng dunia, orang yang hebat adalah orang yang berani meminta maaf setelah berbuat salah." Lôn tiep malam kulakée meu'ah bak ureuëng, meunyoe salah na peumeu'ah. Pakon ka teugleng Abusyik, poh na lé sinyal Abusyik buat, kiban nanggroe maju na sinyal lé. Jeuet meunan peugah. Hai ho neuh. Hai ho neuh. Nyoe teuh kon kujak nom. Jeuet peugah bak ureuëng teunom, Abusyik na video call ngon lôn, na ék saboh room ngon lôn, gobnyan geumeujanji ngon bahasa Aceh han lé geuteumeunak. Jeuet kupeugah meunan? Lagée nyan keuneuk sampoe. Gak jeuet. Jeuet. Tapi bèk neubalek-balek lé, bèk tengok, benda neupeugah lagèe apa, tengah beungoh, droe kan teumeunak lom. Itanyong lé, geupeugah lé Abiya hana ka teumeunak lé. Kan baroe keu agaknya hana kuto meunan, nyoe ka hawa ku lom. Bèk meunan, nyan lé lap, nyan ka abéh kèe. Gèt, gèt dah biya gèt. Gèt jeuet, jeuet insya Allah biya gèt. Hana saboh masalah biya. Daleh pih demi keu gèt. Nyoe akan lôn peusampoe bak bansa Aceh nyang bahwa Abusyik Teungku Musliadi Laweueng gobnyan han geuteumeunak lé, andai kata na konten teumeunak, gobnyan nyang tukang lawan kon ngon geuteumeunak, ngon geunaseuhat. Uroe nyoe ureueng Aceh geupreh droeneuh. Tanyoe Abusyik kan, lôn ka lheueh kupareksa, ti lôn jak-jak u Laweueng lôn pareksa jalur keuluwarga tanyoe. Ateueh nama ureueng meuiman nyang na di Aceh, nyan taprek, tayakin ngon hana tayakin, geutanyoe nyoe saboh darah. Karena darah nyoe hai geuthée, darah peujuang-peujuang. Tetapi ada kesalahan-kesalahan kadang dalam perjuangan, bro jih. Nyoe, nyan kesalahan orang pada masa lalu, setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Meunyoe bro jih masa gob, uroe nyoe masa tanyoe, gèt hana gèt bansa Aceh uroe nyoe bak geutanyoe. Jadi, perbezaan bukan permusuhan. Perbezaan adalah lambang kekuatan. Warna lagak watèe jeuet keu pelangi, tapi meunyoe sidroe wai, nyan hana gèt meuhi. Watèe ka ramé-ramé si ka jroh. Rasulullah geudakwah dengan segala macam warna. Rasulullah hana pernah geuyue peutreun bendera kabilah. Ureueng Taif na kabilah droe, awak Habsyi na kabilah droe. Tetapi bendera nyang geumé lé Rasulullah tetap na warna nyang sebenarnya. Lagèe Himalaya na, Himalaya na bendera kerajaan. Ya, betul. Óh lheueh nyan na bendera kesatuan. Kan nyang meunan? Jadi nyoe uroe nyoe, kamoe di Aceh, Abusyik, termasuk lôn, hawa lôn keuneukheun bak ureueng Aceh ka seb, han ék lé tameudawa. Rupanya makin tameudawa, makin jra teuh. Ha, tapi nangis hai. Idron kon karaya si talak na kan. Ikei lagèe nyan cit. Betul ya, Buya. Susah, Abusyik. Ha? Jadi geutanyoe ureueng kritis pikiran, hék memang. Ha, karena tasayang keu nanggroe maka jih lagèe nyoe. Nyoe saboh treuk, Abusyik. Ya. Bèk lé, ha, ka geukirém kapai, ha, ka geuyue woe sang droeneuh gampông. Eh, ka ipo kapai nyan. Jadi, Abusyik, hon. Ya, ya. Bèk lé taundang lé geutanyoe bansa Aceh dalam perantauan. Lôn lagèe nyan prinsip. Baroesa lôn Siap. Malaya lôn duek-duek ngon ureueng nyoe lôn peugah, bèk lé hai bansa Aceh neutamah ureueng rantô dalam perantauan. Ka seb geutanyoe tajak meurantô. Nyoe tanyoe nyang ka tuha-tuha dalam rantô, ngon mak teujiôh, ngon yah teujiôh pakon? Karena tidak ada kehidupan yang bisa terdukung inoe gampông, ka meunan. Nyoe adoe-adoe geutanyoe nyang yatim, nyang fakir miskin, nyang macam-macam. Óh watèe seupôt dalam nanggroe, peungeuh dalam rimba, akan dihalalkan segala cara, karena ureueng deuk berbahaya. Sebenarnya kelaparan itu bukan sesuatu permasalahan besar. Meunyoe teukeudi iduek deuk bak ureueng beriman, hana mengganggu agama. Tapi meunyoe iduek deuk bak ureueng nyang kureueng paham dengan agama, maka dia akan menghalalkan segala cara. Lôn Abusyik, nyoe lôn lakèe meu'ah, malam baroesa, watèe gohlom lôn jak u Banda, Bang Akmal pih na geungieng, na salah sidroe daripada ureueng di luwa Islam, jih imoe ngon dikalon aneuk yatim di dayah Ruhul Mudi. Ilakèe izin bak lôn, "Abiya, boleh nggak saya mau tengok asrama anak-anak?" Lôn jok HP bak awak nyoe, ijak lhôh lah lam bilék. Ikalon kaso aneuk yatim beukah, jih kon ureueng Islam, imoe ilakèe bloe kaso. Cuman nyoe kan mantong dalam pertimbangan. Andai kata lôn teurimong kaso daripada ureueng hana iman, adakah akan terjadi fitnah baru? Tetapi bagi orang yang berbuat baik, Rasulullah jameun watèe ijok ruti lé Yahudi ka hana geutanyong teupo ruti nyoe. Nyoe uroe nyoe igop ka item untuk ijak bantu geutanyoe. Lam masa tsunami kiban trok ureueng untuk ijak bantu. Tetapi lé geutanyoe bèk salah tapahami, yang bahwa kalau mereka punya uang untuk menampakkan mereka baik pada orang Islam, geutanyoe ureueng Islam leubeh le pèng dibandingkan dengan awaknyan. Artinya, tanyoe na iman, na Islam. Meunyoe andai kata tanyoe hana tameutem-tem, tameutulông-tulông aneuk bansa uroe nyoe, nyoe awak nyoe iteubiet lom i gampông jak meurantô lom, Abusyik. Pajan na gèt nanggroe geutanyoe, karena geutanyoe han sép ureueng. Ureuëng laén geutampong bacut, ilôn lôn tampong bacut, idroen tampong bacut. Nyoe kutanyong bak droeneuh Abusyik, droen ka treb na mita raseuki, ka? Ureuëng nyoe i Kanada seuring geujak-jak, geujak jok breueh u dayah, bahkan na nyang geukirém langsong, geukirém na nyang geukirém meulalui syedara geuh u dayah nyang ka lheueh geuwoe-woe u dayah, ka? Cuman, idroeneuh padum droeneuh tanggong aneuëk yatim. Ngat kuyue meudoa keu droeneuh. Lôn hana lôn tanggong aneuëk yatim, Abiya, namun nyang pasti hanya Allah nyang teupeue. Lôn setiap na ureuëng lakée tulông, meunyoe mampu, na lôn tulông. Deungon karena Allah lôn peugah nyoe, lôn gét, Abiya. Gét, Abiya. Nyoe ka lôn paksa droeneuh. Keu aneuëk nyoe dayah. Neucok sidroe jeuet Abusyik keu ayah angkat, keu aneuëk angkat, neunentueng droeneuh. Jeuet, hana masalah. Ha, berarti nyoe treuk kan, ha, nomor HP lôn. Ya, ya. Ha, lôn jok, neubi nomor HP droeneuh keu lôn. Kadang-kadang lôn hana udeb HP, watée na putra keuneuk musyawarah ngon droeneuh, jeuet tamusyawarah secara langsung. Gét, gét, Abiya. Gét, gét. Nyoe ka itamong phon baru Islam uroe nyoe. Maka kita berhijrah pada arah yang lebih baik. Mari berhijrah hanya memikirkan bagaimana menyelamatkan diri di saat hari kematian, dan kita berusaha semoga nanti pada hari kiamat Allah akan mempertemukan kita dengan Rasulullah, selamat ateueh tutoe siratal mustaqim, tatamong dalam syurga Jannatun Naim, bék tinggai-tinggai seumayang, beuleu istighfar, beuleu seulaweuet. Hai Abusyik, ureuëng nyang hana seutuju deungon buet sunnah nyang ka lheueh geukeubah lé nèk, nyan nyang payah tadajeue. Tanyoe kan biek yo keu ureuëng, ya meunan? Tanyoe ureuëng meu'en lam peungeuh nyoe, pane ureuëng dakwah lam seupôt. Meunyo dakwah lam seupôt nyan kan ureuëng dakwah aliran sesat. Bagi nyang meuratéb lam seupôt. Pane na jeuet keu buet, eh? Nyoe keubeutulan Abusyik, ya. Tiga ngon uroe Islam meunan cit idroe beunikot uroe nyoe, bang. Tanyoe meunan, Abiya? Ya, ya, ya. Meunan cit, Abiya, lôn mungkin na, kon mungkin, memang na lôn peunah kheun keu droeneuh, Abiya. Jadi lôn lakée meu'ah nibak video live nyoe. Semoga bansa mulia na geunonton. Ya, lôn hana peureulée lôn jak sembunyikan dan hana peureulée lôn jak teumakot untuk lôn jak lakée meu'ah keupada droeneuh, Abiya. Ya, na neupeumeu'ah, Abiya. Donya sampoe akhirat, lahé deungon baten. Abusyik, meunyo lôn hana lôn peumeu'ah droeneuh, Gét, Abiya. Berarti salah lôn nyang ka lheueh peurunoe lé gurée-gurée geutanyoe. Gét, gét, Abiya. Nyang ureuëng Islam, ureuëng Islam nyoe bacut treuk. Ureuëng Islam nyang geubanggakan lé Rasulullah, soe ureuëng Islam nyang bangga Nabi? Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li. Orang Islam yang hebat adalah orang yang tidak menyakiti saudaranya baik dengan lisan dan perbuatan. Meunyoe lidah tanyoe buet geutanyoe menyakiti ureuëng Islam nyang laén, maka Nabi geupeurtanyakan Islam geutanyoe. Ka meunan. Lôn Abusyik hana pernah beungéh lôn keu droeneuh walaupun semiskal zarah. Hana weueh até, hana sakét até. Dan ikeue media nyoe lôn peugah, meunyoe na ureuëng teumanyong bak lôn teuntang droeneuh, lôn peugah, lôn turi si meutuwah nyan. Teuma sawa jih, Abiya, nyan antara lôn deungon Allah, antara Teungku Musliadi deungon Allah. Lôn hana até peugah lé ureuëng Abusyik, dudoe lôn tanyong nyang teuh Abusyik. Na beungéh na Abiya keu gobnyan? Lôn ureuëng Aceh lôn peugah, hareuem keu aku beungéh sabe-sabe bansa ku. Terima kasih. Karena mai keuneuk beungéh keu droeneuh bagi Abiya. Gobnyan kan beungéh keu lôn. Mungkin salah informasi ataupun na masalah yang lain. Tetapi insya Allah, lôn yakin gobnyan kon tipe pendendam. Hai bukti jih meurumpok ureuëng dua teuh. Meunyoe andai kata droeneuh beungéh keu lôn, lôn beungéh keu droeneuh, han meurumpok ureuëng dua teuh. Beutôi, ya, beutôi. Dan na neutanyong lé ureuëng nyoe bak lôn, Abiya, meuseuti teukeudi Abusyik ilakée meu'ah langsong bak droeneuh. Neupeumeu'ah, beuklam bak Kemal na geutanyong. Lôn jaweueb, "Bang, lôn na program keu Abusyik. Uneuk peugét santunan aneuk yatim, aneuk yatim nyang ka lheueh lôn bileueng 67 ribée droe nyang na bak buku lôn seuluruh Aceh. Tapi gohlom trok u Kuta Cane. Lôn yakin aneuk yatim di Aceh leubeh 100 ribée droe. Lôn na reuncana, tapi gohlom geupeudrok lé Allah. Keuneuk santôn aneuk yatim seuluruh Aceh, keuneuk peudong di Blang Padang, keuneuk pakat seumayang di Mesjid Raya Baiturrahman. Seumoga watée ka trok acara nyan droeneuh Abusyik beukana u Aceh. Inan sama-sama tameudoa. Ikeue ikeue Masjid Kebanggaan dengan kehadiran yatim dan fakir miskin, beugeubri kemudahan, ketenangan dan kemuliaan lé Allah melalui doa aneuk-aneuk Rasulullah kepada bangsa yang mulia. Meunyo gadoh tameudawa, han seuleusai-seuleusai. Ha, maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe, seumoga ngon video lagée-lagée meunoe, di ureuëng laén pih jeuet geungieng nilai yang sebenarnya, sebenarnya kita tidak dendam. Khairun nas yantafa'u linnas. Manusia yang terbaik adalah manusia yang kehadirannya dapat bermanfaat kepada orang lain, bukan menyakiti antar sesama saudara. Ilôn watée lôn jak u Laweueng, lôn jak intat linto cuco Abu Nadhir uroe nyan. Geupeugah lé ureuëng nyoe. Nyan aneuk kumuen lôn. Nyan keuh aneuk kumuen droeneuh, imeukawen ngon adoe lôn. Teuma cocok dong tampake dua teuh. Cara lom dua na. Nyang jak intat sideh ari lôn. Lôn bloe jeulamé ai. Karena ijih aneuk yatim, artinya di abu, di aba, di mudi, geupeujok lôn keu seulangké. Karena geulapor lé ureuëng nyoe lôn seulangké kah. Nyak, nyak, ya. Kujak lakée aneuk kumuen droeneuh keu aneuk kumuen lôn. Tabeudôh geutanyoe tameukab, mangkang gurahi. Nyan ka malaikat geukheun, iblih-iblih tu rak. Beutôi, aneuk kumuen lôn, aneuk kak sepupu lôn. Lôn tupu. Nyan dia, aneuk almarhumah kah? Ya. Oh. Maka jih hai Usyik meutuah, meunyoe teukeudi andai kata lôn cok keu masalah, maka lôn han kutem lah. Peue tak meukawen aneuk ngon syara? Peue tak meukawen aneuk keu ureuëng musoh, ureuëng kheun keu geutanyoe barang-barang kapeue? Idroeneuh kheun keu Abu Mudi. Uroe nyoe, aneuk Abu Mudi geumeukawen ngon aneuk kumuen droeneuh. Man ék cocok? Lôn lagu nyan, Abiya. Beutôi. Makanya lagée geupeugah lé gurée-gurée bunoe, terlanjur dalam tersilat lidah itu biasa. Tetapi jagalah lisan itu. Tanyoe dalam tapeugah haba, na 20 boh adab lisan nyang geutuléh lé Imam Ghazali dalam kitab Ihya. Artinya, meuseu teukeudi tanyoe tapakat seumayang ureuëng. Hai bui-bui nyang gohlom jak bak kulah, jak taseumayang. Beutôi, ureuëng hana seumayang lagée bui, tapi nyan hana adab bak peugah lagée meunan. Lagée asée kah, lagée bui kah, hana ka seumayang. Nyan hana geuyue lagée nyan. Bukan kata-kata orang bijak yang berbicara demikian. Jadi, bék tanyoe kheun bui keu gob. Makhluk Allah, bah Allah nyang kheun. Ha, dan saboh treuk, tanyoe bék gurur dengan kebaikan. Ya, han seb tatamong syeuruga dengan iman, teman-teman. Tetapi ureuëng meuiman, Nabi neupeugah, geupeugah lé Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Singoh uroe kiamat nyang tamé tamong dalam nuraka wailun, orang beriman. Geutanyong lé Nabi, "Peue salah ya awaknyan Jibril sampai tamong nuraka padahai na iman?" "Wa lam yuqda biqadaillah." Mereka bak babah peugah meuiman, buet geutanyoe berlawanan dengan iman, uroe kiamat tamong dalam nuraka wailun. Bék roh bangsa geutanyoe, bék roh geutanyoe, bék roh keuluwarga geutanyoe, ureuëng nyang hana tunaikan janji tanyoe dengan Allah. Tanyoe meunan, Usyik?